Belakhina hambai tini belakhin nangsukmani bagai जों party Ipft ni ungui kok sanani bagai namkha tamni bagai himba tini 21 तारीख नवेम्बर 2020 पानीसागर नागरिक सुरक्षा मंच बाय मिजु कन्वेंशन नि जॉइंट एक्शन कमिटी नि बिसिंगतै बरकनि मुभमेंट ख्लाइथानि वो जे तवन मा सिंसा गन्डुगुलुंखा आबनो जों बेलायखेनो जोंनि पार्टी नि उंगै खाखामखा ताई जों सानानै मुचुंखा नागरिक सुरक्षा मंच ताई मिजु कन्वेंशन बरक जे इस्यु न तैयै बरक मुभमेंट ख्लाइथांमानि आ इस्यु उंखा रियांग बर' डिसप्लेसमेंट नि मेटार लाइथांजाक 16 तारीख जानुवारी 2020 सेंट्रल गवर्नमेंट त्रिपुरा गवर्नमेंट मिजोराम गवर्नमेंट एवं रियांग बर' डिसप्लेसमेंट नि जे प्रतिनिधि अर्थात चतुर्पाक्षिक चारटा साइड नतयै बा चारटा पक्ष नतयै जे कैसे एग्रीमेंट आजगाव सेंट्रल गवर्नमेंट ब कसिका रियांग रो त्रिपुरा नो तंगथं सेटलमेंट नि व्यवस्था त्रिपुरा गवर्नमेंट ख्लाइथं त्रिपुरा गवर्नमेंट ब कसिका रियांग रो त्रिपुरा नो तंगथं त्रिपुरा गवर्नमेंट बनि सेटलमेंट नि व्यवस्था ख्लाइनाय मिजोराम गवर्नमेंट ब कसिका त्रिपुरा नो तंगथं आबन बागै त्रिपुरा गवर्नमेंट बनि सेटलमेंट ख्लाइनाय ताई रियांग जे बर' बरक sak बायथां ब गसिका जों त्रिपुरा नो तंगनाय अब हायके चारटा पक्षनि एग्रीमेंट नि बिसिंगतै थांनाय 16 जानुवारी 2020 दिल्ली अमित शाहनि जे डिपार्टमेंट नि बिसिंगतै होम मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट नि बिसिंगतै जे एग्रीमेंट ख्लाइजाका आ एग्रीमेंट मुताबिक सेंट्रल गवर्नमेंट सामन तांगैना दङ मिजोराम ब तांगैना दङ ताई त्रिपुरा गवर्नमेंट तांगैना दङ त्रिपुरा गवर्नमेंट बनि सेटलमेंट नि बेपार बरक गोरों गोरों जागाव जागानायखा ताई बरकनो सेटलमेंट नि बागै जे नांगौमानि पुनर्बासन नि बागै जत इनिशिएटिव नावै दङ जों पार्टी Ipft नि उंगैब त्रिपुरा गवर्नमेंट नि जे डिसिसन बेलाय ख्लायै हामजाकमातै हामबाय रुइनो जों बरकनो अजगनो तंथं बंनि फ्यूचर गाहामों थांनाय वान सुगै दंमानि ताबुक जों नुखा किसुदिन रमै जे नागरिक सुरक्षा मंच ताई मिजु कन्वेंशन बरक मिलुवै ओरियांग रकनो अरमा तंगया त्रिपुरानि फातार थांथं त्रिपुरा नारंगिया हनै बरक जे सामानि एवं जे जगाव त्रिपुरा गवर्नमेंट बंग सेटलमेंट नि बागै जगारक चूज खेमानि आ जगारग तन्या हयारेस सारा त्रिपुरानि कुनु जगाफोनो बरकनाता तंथं तंमानग्लाक नै मुभमेंट ख्लाइमानो जों पार्टी Ipft नि उंगै बेलायखै सेलेंग ताई अबनो जों अवश्यनो कन्डेम ख्लायो आबनि बागै बरक थानाय 16/11/2020 अ नवेम्बर नि 16 तारिख नि सिमी अनिर्दिष्टकालनि बागै बरक कांचनपुर न बन नै साख्लाइखा नागरिक सुरक्षा मंच ताई मिजु कन्वेंशन जॉइंट एक्शन कमिटी नि बिसिंगतै आबनि बागै गोबां माताखुते बहुक सम लामा हुकमा गारि गुरा चलिलिया दुगान पाट ठीक ठीक मते क्लक जगलिया मानिखानि मानलिया बिरमान बियाल आपद विपद आपद नांबाय सुका फियाबा 17 तारिख त्रिपुरा गवर्नमेंट नि लॉ एंड ऑर्डर न सवै त्रिपुरा गवर्नमेंट 144 धारा आइन जारी ख्लाइगा आजागा अबाहायगे मुभमेंट ख्लाइमांगला मुभमेंट ख्लाइने रक्तंगै मांगला अब ताबु को बलबत दंखो फिर तिनी 21 तारिख 6 दिन काखा पौने जे अनिर्दिष्टकालनि बागै जे बन नै घोषणा ख्लाइमानि अ अनिर्दिष्टकालनि बन नि जिनि 6 दिन नि बखरगता मुनुखा जे सेंट्रल गवर्नमेंट त्रिपुरा गवर्नमेंट मिजोराम गवर्नमेंट एवं रियांग बर' डिसप्लेसमेंट बरकने तै जे एग्रीमेंट ख्लाइमानो तेबो गभीर ख्लाइ आंदोलन खालामनायनि बागै
national highway kasnan bagai borok pani sagar faijingo borok kebang gari bai te kebang borok thangai akai borok haino hai gathering Khlaikha ajaga jesakai phano bongni bisingo kebangma buji thaniwo wansuk thaniwo Khlaikha ebong shesh porjonto ajagao bongni je movement no controlless ngui thangkana hoito ba ajaga unfortunately ajaga incident ungka kebangma police public te kebangma hatapai Khlaikha bulira Khlaikha hanai sing khanaka te khoroksa thika hanai basing khanaka tai chini arokha procession ni kebangma police rok bujak bai ka ba hin khanaka gari gura rok kebangma bike rok sogjaka abahai rok nei sing khanaka pe abo belai khai tirpani tong khalok tong thaniwo belai khai chang wana masingsa tai chang khakchang khatung khai tongnai tibra do pawo abahai kai je hamia boya sibjai khai mani chini do phani thaniwo tai tirpani bebak lokuni thaniwo belai khana abo kaisa hamia aboni bagai chang party Ipft hoite okok sanamo sungo abahai je uskani mulok hai kebo porikalpito bhabe abahai hamia khlai tongka kai borok chaya ebong borok upojukto government ni initiative ni bisingtui bokni biruddhe action najaknani ungthong tai dusi soi culprit chabo borok no naituk jaknani ungthong ebong ajagao incident ungoi je ghotona ungkha chang abona selengo ebong abahai ke chini kebang mana ain shringkhala deroi tongka aboni bagai bajonogon no beba phajingo cooperation khainani bagai wansugo oro sana nangmakhai haisi je nagorik suraksha moncho haikeba michu convention borok tamoni bagai oriang rok no oro tonnani musung jagya je riang rok 23 বছর রমই tirpao kuno kebo bai care khlai jagya bigoto sarkar je laithangge cpm sarkar rok baibo borok jai khai jagya chair jagya bongni bhabishyat kuno kroi ungui tongmani jorao Ipft BJP sarkar bhai borok na settlement ni byabostha khaika punorbashan ni byabostha khaika bongni future brightness abosang nani bagai wansuka phiaba nagorik suraksha moncho ekebe miju convention borok ni haje rakhani byabostha angmano chajagi angai haikeba borok no je jesa kai phano borok no kebengai porni je banchi thangnani byabostha no borok je kebeng mani abo belai khina durbagyojonok belai khina khanamni ko aboni bagai jeng party Ipft nayo borok ni solution ni bagai salainan tongka kai government tong Tripura government tong Mizoram government tong central government tong haike Reang je boro shoranaर्थी rok ni leaders rok tongbayo borok bai miliwoi salai ja samadan khlaina nangmani khlaima kamo nagorik suraksha moncho haikeba miju convention rok borok jodi jajagya nongka kai आज jajagya no central government by state government by Mizoram government by Reang leaders rok bai salai settlement khaima kamo ya abahai khlaiyawoi borok tini je lama himka abo belai khaina saya चिंती प्रादपनी भविष्य है के तीर्बनी बेबक जनगणनी भविष्य तो अब बेलाई के नगैसा कालो दिन नहीं जगनाई जे बरो अब हाई क्लाया कोई मूवमेंट क्लाय कबांग मा साधारण नागरिक लोग ये दुखमन बेका ठीक बुत बुजाका है के अब हाई काय ये दुखरक मान मनते चिंचिने पार्टी Ipft दिन होइते अब न कोइ नाय अब हाई कोनो माने हमिया वानसुक मुंगो तागदाल थो tai nagorik suraksha moncho tai miju convention borok jodi no Reang displacement na orat no musung jagya ba bongni biruddha mungsejak sana tongka kai central government bai satong Tripura government bai satong haike ba Mizoram government bai satong haike bong protinidhi tongo je chatur pokho chaita pokho ngai je alochona kai agreement mane borok bai satong saya koi mane oboni samasya bongni je sana nangmani satong Tamo kai elakao haikeba sara tirpao je abo haiklaya koi sentimental issue unglai tongmai mani haikeba kaisa rajnaitik uddeshyo pranodit tongi samungtang tongmani abo chini tirpani bhabishyat ni bagai bebakna hamya jeng party Ipft nayo abo dati khlai initiative najaknani ungthong Reang shoranaर्थी rokna tui je
नागरिक सुरक्षा मंच ते मिजु कन्वेंशन तो केबेंगी तंगमानी aboni bisane tamo chokrant tam abo government bo naina ningthong as well as central government bo naina ningthong